Nyo ndak ado baurek, ndak ado badarah. Meliputi sakalian tubuah. Asalnyo daripado cahayo Muhammad, warnanyo ilang gumilang tarang binarang putiah jaranih aluih. Tu nan banamo A'yan Sabitah, nan kumbali ka Nur Muhammad, tampek nyato sifat zat yang banamo Allah. Ko nan sabana diri. Jadi, awak manusia ko harus tahu awak dek diri awak. Kalau ndak tantu dek diri, itu namonyo urang ndak tahu diri. Segala puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basyukur kito kapado Allah sampai kini kito masih dapek beribadah, masih dapek di awak mahadapkan diri kapado Zat Allah nan mampunyoi diri, masih bisa awak bermunajat, masih ringan kaki dan tangan, pemikiran untuak pai mangaji. Iko nikmat Allah nan banyak, nan wajib kito syukuri. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika engkau bersyukur, kamu bersyukur, apa yang Aku berikan Kutambah. Baa tambahnyo? Ko iduang awak mancuang, batambah mancuang sampai sajangka, takah tu. Ko mato awak ngenek, batambah gadang ai, takah tu. Ko talingo awak kini ketek, sudah tu salaweh kuali sudah iko. Ditambah ko berkahnyo. Berkah apo nan dikarajoan di awak tu batambah. Dapek razaki sangenek sadang banyak sampai. Awak sayua sakato saunjuak saratak, kamudian saratak galah kaliang sarangko dayuang iduik dengan damai. Iko namonyo lah ditambah dek Allah, dapek berkah. Batambah taat, batambah taat. Ibadah batambah-tambah, kok lai basyukur awak. Tapi kalau lai indak, "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Jika kamu kafir, ingkar, siksaku amat pedih. Kalau siksa Tuhan, ndak ado tandiangnyo doh. Mangecek aduah nanti dalam narako, ndak ado carito. Onde sakiknyo Allah, ndak ado carito sakik, nan ka sayang ge dibawo kalua ado sakik, ndak ado. Kalau den sabuikan dulu kecek Allah, azab Aku sangaik padiah, tapi ingkar juo. Kini ndak ado carito aduah-aduah lai. Ndak ado mangecek sakik. Bara pun awak mangecek sakik, ndak ditarimo sakik tu lai di ari kiamat. Mangecek sakik tu ndak ditarimo, tetap digiriang. Kini diasuah-asuah dulu, kok mamasak awak di dapua, di kompor gas, asuah-asuah malatakkan kaniang dulu ka api tu. Angek tu indak, lai angek. Mano namo ko, sabalun dicampakan, untuak ko tu, asuah-asuah mantak dek ka talingo dulu. Angek pun indak. Angek. Ah, ko dah ka mato. Lai angek. Angek. Tu cubo dulu. Sabab di ari kiamat tu, iyo bana dibaka. Sangaik padiah. Bala. Jadi, dek awak takah tu kecek Allah. Tu mako basyukur awak iduik di ateh dunia. Jadi, awak kaji, lah kito kaji minggu patang, pakaro tubuah nan kasa. Awak kaji lo lai a'yan sabitah. A'yan sabitah ko nan sabana diri. Ado juo urang mambaco insan hakiki. Ado juo urang manyabuik tubuah nan batin. Ado juo manyabuik, yaitunyo tubuah nan aluih. Kalau bahaso tarikat Syattariyah, a'yan tsabitah. Nyo ndak ado baurek, ndak ado badarah. Meliputi sakalian tubuah, asalnyo daripado cahayo Muhammad, warnanyo ilang gumilang tarang binarang putiah jaranih aluih. Tu nan banamo a'yan tsabitah, nan kumbali ka Nur Muhammad, tampek nyato sifat zat yang banamo Allah. Ko nan sabana diri. Jadi, awak manusia ko harus tahu awak dek diri awak. Kalau ndak tantu dek diri, itu namonyo urang ndak tahu diri. Kalau lai tahu kito dek diri, tahu kito dek Allah. Karano di diri itu tampek nyatonyo sifat Allah. Jadi, kalau lah tibo kito di tampek nyato, basuo kito jo nan nyato. Nan nyato tu sifat Allah, di sifat Allah tu ado di sinan sakali zat Allah. Tapi zat Allah ko, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir." Tiado seumpamo Allah, nan tiado sasuatu pun juo. Jan dirupoan Allah, jan diumpamoan, syirik awak dek inyo. Bara sifatnyo nan sabana diri itu 10 kelakuannyo. Partamo, sidik, benar. Jadi, kalau bana ko ndak panuto ko doh ko. Ndak paralu dikajuan ciek-ciek lah. Bana jo lah, lah indak panuto tu. Awak bana jo kini saminggu ko dulu. Saminggu bisuak indak panuto jo lai. Ah, sudah tu bana jo baliak. Ndak paralu nak dikarajoan duo doh, ciek karajoan dapek kaduo. Kok bana, indak baduto, kalau indak baduto, bana, sakali karajoan jo tu jo. Tu sifat a'yan tsabitah atau nan sabana diri. Kemudian, tablig manyampaikan. Jadi, nan kaji ko ndak buliah diando-andoan doh. Sampaikan, karano itu sifat Muhammad atau sifat a'yan tsabitah. Mutlak mustahil bagi Nabi kitman, menyembunyikan, maandok-andokkan kaji, manyembunyi-nyembunyikan, ndak amuah manyampaikan, tu sifat roh tamais, sifat Abu Jahal. Jadi, kalau kito badiri di Muhammad, sampaikan. Ndak ado yang diandok-andok kaji ko. Oh, kaji nan sapinjik, a baa kiro-kiro, Buya? Kana guno nan sapinjik tu dek awak? Rancaklah nan 100 pinjiknyo. Nan sapinjik tu, rancaklah banyak pinjiknyo. Kalau di ambo kaji ko kan ado lo urang mangecek, ah, kalau nan sapinjik tu yo diandoan. Kana diandoan nan sapinjik? Ah, nan sapinjik tu nan paralu, kalau di ambo ndak baribu pinjik neh kaji ko. Kana nan sapinjik tu jo. Lah, kaji ko disampaian, kito punyo Allah, kaji ko punyo Allah, diagiahkan ka dakek punyo Allah. Ndak ado awak nan punyo doh, Allah nan punyo. Jadi, awak manyampaikan jan ceke-ceke maagiah kaji. Al-bakhilu la yadkhulul jannata walau kana aliman. Orang kikir tidak boleh masuk ke dalam sorga walaupun orang itu alim. Ulamanyo pi ndak amuah maaja kaji, ndak jadi masuak sarugo doh. Taundur ka ulama ne tu, dek karano ceke manyampaian. Iyo toh? Urang dulu ndak ado manyampaian YouTube bagai doh, karano dulu YouTube tu ndak ado. Kok ado dahulu YouTube, mungkin labiah dahulu daripado awak. Nabi kok ado oto dulu, manga awak pakai unto ka Madinah. Rancak lah baoto je. Kok ado pesawat, manga payah nawek ilia mudiak, rancak lah bapesawat. Dek alun ado, kok iduik Nabi sampai kini, indak oto nan ado di Nabi doh, helikopter dibali dek Nabi. Jadi indak amuah doh, dahulu takah ko, kalau dulu awak alun lahia lah. Nan lahia dulu anduang awaknyo kan yo. Anduang tu alun lahia lai. Kalau dulu nan ka dibaco awak alun ado lai. Lah, ko maso kini, pituah urang tuo-tuo lah ado. Buliah tagak bapaliang tapi di tanah nan sabingkah. Buliah duduak bakisa tapi di lapiak nan sahalai. Bapalianglah tampek tagak nan bingkah tanah itu juo. Bakisalah tampek duduak, tapi nan lapiaknyo itu juo. Akidah ilmu usuliyah tu ndak buliah diasak. Kalau perkara furu'iyah, banyak macam. Contoh, tarawih 20 rakaat, urang saisuak mangarajoan di ateh jam 12. Kan iyo ndak? Laloknyo dulu jago beko, tarawih beko sahurnyo pulang lai. Kan itu. Kini dibuek dek awak sudah sumbayang Isya capek, tarawih lai. Buliah dituka wakatunyo, tapi jumlah rakaatnyo 20 juo. Atu nan duduak bakisa di lapiak nan sahalai. Bakisa e baa, jo wakatu e babeda, tapi nan sumbayang e sabanyak tu juo. Ah, itu. Jadi kini, takah tu dunia kini. Dahulu disampaian surek, mako tibo. Kini, ampia samo tibo mambuek surek jo tibo e. Cubolah bayangkan, awak ka mambuek surek ka Amerika, diketik dek awak kini, tang kecek siko, tang kecek di sinan. Langsuang sakali. Cubolah bayangkan tu, bandatak di siko, tang kecek. Jadi, tang, tang. Langsuang sakali. Tu ka capek dek. Tu baa. Indak sah tu WA tu. Indak sah. Sah apo indak? Baa ka mangecek indak sah tu tibo sinan. Tapi ado ndak Nabi ba-WA ke dulu? Ha? Jadi baa awak nak ba-WA kini? Indak sah WA tu atau sah? Sah. Karano baa? Dulu ndak ado. Tu mako dikirim surek. Kini lah ado. Jadi, kalau parkaro furu'iyah, banyak batuka-tuka. Sudah iko ko ado jo lai. Samo jo panyakik. Dahulu samaso Nabi lai ado dapek corona bagai. Di zaman kini, lai ado. Sah corona ko apo indak? Sah. Samaso Nabi dulu, iyo lai wabah, kok lain pulo namonyo. Urang zaman dulu gadang-gadang kubua Siti Hawa jo di Jeddah, ambo caliak lebih kurang 26 meter Siti Hawa di Jeddah. Berarti minimal tinggi anduang Siti Hawa tu 24 meter. Padusi baru diperkirakan Adam 26 meter. Kok sagadang tu awak kini? Di ma umah ka dibuek? Ciek lai bantuak umah e baa? Tanah ndak batambah doh, urang batambah banyak. Tapi baa? Allah itu Maha Tahu. Baa mangko dibuek urang tu gadang dahulu, karano urang tu alun bara lai. Kalau nyo ketek, ilang e. Ndak nampak doh, karano nyo alun bara. Iyo toh? Tu mangko dibuek gadang. Kalau andaikan sagadang awak ko Nabi Adam jo Siti Hawa, mungkin ndak basobok sampai kini Adam jo Hawa tu doh. Ciek ka timur, ciek ka barat, bilo ka basobok e? Oto ndak ado, onda ndak ado, baa ka malangkah kaki pendek. Pi dek gadang sakali langkah, alai namuah dek awak agak 400 kali langkah, salangkah dek. Jadi ndak nak baoto, ndak baonda, capek jo basobok, masuak dalam samak, nyo nampak dek gadang. Kini baa mangko paketek, karano awak lah banyak. Ndak ka ilang bagai doh, kama ilangnyo? Nagari lah banyak. Iyo toh? Yo. Jadi baa? Dek Adam dulu gadang, awak ngenek, kini indak sah awak ko jadi urang ko? Sah. Kalau sah, jadi indak amuah nan dulu disamuanyo nan kini lah. Tapi parkaro usuliyah, tu yo ndak ka batuka-tuka doh. Sumbayang Isya ampek rakaat sampai kini, ampek jo nyo sampai kiamaik dunia, ampek jo nyo. Subuah duo dari dulu sampai kini, duo sampai ka kiamaik, duo jo nyo. Ah, jumlah-jumlah tu, puaso di Ramadan sabulan, ndak panah satangah bulan doh, sampai dunia kiamat, seperti itu sajo. Pakaro usuliyah, inti agamo yang dikarajokan, tu ndak ka batuka. Tapi kalau tata cara, babeda zaman, babeda lo caronyo. Awak dahulu mudo atau tuo? Kini, jadi ndak sah awak ko ini manjadi urang ko, dak lah tuo ko. Kalau sah, jan ka mudo-mudo ajo lai. Ko awak lah tuo, bakecek jo ka mudo-mudoan. Anu, mudo. Dulu istilah dek urang pi ndak usah awak sampai. Kalau lah tuo ka mudo-mudo. Nah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kemudian sifat yang sabitatun amanah. Amanah ko kepercayaan. Indak dituka lawan khianat. Khianat ko menukari. Wak bapitaruah duit batang 20, pas dibawo tingga 18, lai ka ma duo lai pai. Ako lah khianat ko. Ndak amanah ko ndak. Nah, kalau nan amanah ko, satitiak indak ka ilang, sabarih indak ka lupo, baa tibo takah tu pai. Bara banyak bapitaruah takah tu pulo, urang maambiak pitaruah. Ko nan dikecekkan amanah. Tapi tibo 20 pulang 17, nan tigo lai ka ma pai. Ko ndak amanah awak ko ndak. Nah, jadi amanah ko sifat a'yan sabitah, jujur. Jujur. Kemudian, fatonah, cadiak. Awak ndak buliah ongok raya. Awak cadiak. Urang nan cadiak tu baa? Mamikian we baka ka mati, dan mamikian nasib iduik setelah mati. Tu urang nan cadiak. Tapi ado urang kini mamikian masa tuo, samantaro sumbayang indak, bainfak maleh, tu alun mamikian, alun cadiak tu lai. Kalau mamikian masa tuo, itu alam dunia jo baru tu. Alun bapindah alam lai. Nan awak pikian, taunjua tubuah di tangah rumah, balipek tangan ka dado, mato nyalang manjadi tapiciang, urang basamo mambaco innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, sabalun itu tubuah lah rongkoh, ari patang materi turun, awan ibarat merah sago, malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkoan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, sukuik satanggi aia bungo. Bararak tanu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo ka padang pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang, mairiang madok kiblat, diapik papan nasalai. Badoro tanah panimbunan, tatagak meja nan duo, manjaleh jiluang itam, doa dibaco pangabisan. Labiah awak namo itu. Iyo tak? Iyo. Kini awak bapikia, lah sudah doa pangabisan ko, baa awak di alam kubua. Nan biaso awak rami, kini awak sorang jo lai. Yang biaso awak tarang, kini sampik. Yang biaso awak basamo-samo, kini sandiri. Baa ka pikian kini? Tu urang nan cadiak. Sudah awak tu mati, dibangkik baliak, baa pulo nasib iduik setelah mati? Lai salamaik awak di padang mahsyar? Lai barasiah awak mizan dan hisab? Kini kito bapikia tu urang nan cadiak. Kalau alun sampai pamikiran sampai ka sinan, tu urang namonyo bodoh, dungu, atau adiak. Jadi, awak baa mangko mangaji? Karano awak ka mati. Baa mangko awak mangaji? Karano dunia ko ndak punyo awak. Dunia bukan tempat tinggal, tapi tempat meninggal. Yo, awak datang dunia ko rancana ka mati. Ado alam awak nan lain, mak, ndak ka mati. Yo, datang dunia ko rancana ka maningga. Ma nan lamo maningga daripado tingga? Ha? Awak bara nan lah umuanyo. Lahia di azan, maningga disumbayangkan. Iduik antaro azan jo sumbayang. Sinan kamaik didirian. Bara lah umuanyo. Kadang-kadang baumua awak 50 mati, alah 60 dalam kubua, alun jo kiamaik dunia lai. Bara lah umuanyo ti. Pikia nanti, awak ka dibangkik dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wak cari ibadah kini. Mangaji ko ibadah. Ko mati dalam mangaji, mati syahid. Setelah Nabi Muhammad berperang Badar, berperang Badar, berperang melawan orang kafir, judulnyo apo? Hidup menang, mati menang. Hidup menang, dapat harta rampasan. Mati menang, mati syahid. Setelah Nabi babaliak, batanyo sahabat, "Urang nan mati syahid ko, ya Rasulullah, apo gantinyo bisuak lai, samantaro baparang lah abih? Urang ndak ado lai baparang jihad lai, managakkan akidah, a ganti mati syahid parang ko bisuak lai?" Dijawab dek Nabi, "Al-muallimu wal muta'allimu." Orang mengajar dan orang belajar. Urang maagiahan kaji jo urang mandanga kaji, tu gantinyo mati syahid jihad ko nanti. Mati dalam mangaji, mati syahidnya bagaikan mati dalam medan perperangan. Tak paralu awak ingin ka pai jihad, sia nan ka dilawan dek awak? Demo, sia nan ka didemo? Tegakkan kalimah la ilaha illallah, urang sinan la ilaha illallah, deh. Parang manga awak? Nan parang ko ba, Lata, Uzza, Manata, itu Tuhannyo. Barhalo nan disambahnyo, mambalakang ka kiblat. Islam awak perangi, mati syahid. Kok kini sia nan ka diparangi? Kadang-kadang Islam samo Islam bentrok, bodoh. Jadi, kadang-kadang polisi lah ka kalimah nan mano nan ka ditarimo. Urang tukang di siko, tegakkan la ilaha illallah. Caliak dek polisi. Kiro tibo urang nan diperangi, la ilaha illallah. Ah, apo nan kalimah tadi? Ko la ilaha illallah. Ko la ilaha illallah. Apo? Jadi, andak jihad. Lebih baik awak mangaji, ko dai ilmu, maaja kaji. Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban ilaihi, wala takun khabisan fatahlak. Jadilah engkau urang maaja. Indak pandai maaja, baraja. Ndak pandai baraja, awak lah baumua, mandanga. Danga je. Oh, talingo lah pakak lo, awak lah rongkoh, sayang jo ka dakek guru maaja ko. Sakali-kali buek samba di rumah, antah ka mari. Dabiang ge kambiang sikua sudah digulai, antah ka mari. Dabiang ayam gak 20 ikua gulai, antah ka mari. Tu caronyo. Maaja ndak pandai. Baraja lah talosong, mandanga awak jauah, awak ka tujuah di labiahan. Sayang jo ka guru nan maaja. Tu caro e, tang ka mai. Undak kuado e mudo, sayang na awak, andak sampai sayang samba agiah lo. Adi caliak e bujang tangka angku sidi ko, anak bagi agiah ka inyo. Ah, tapi jadi agiahnyo akad nikah dulu. Sudah diagiah tu, payo pulang lai. Jan, tu contoh. Awala takun khamisan. Jan angkau jadi urang nan kalimo. Maaja indak, baraja indak, mandanga indak. Sayang ka guru indak? Apo nan kalimo ko? Kurang aja. Tu nan kalimo. Nyo awak kurang aja, ko be baraja. Pancimeeh. Urang manutuik ilmu, gara-gara we, jadi kurang aja. Batahlil ku di surau, tahlil ko kan tambah lamo tambah capek. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, kecek di lapau. Ah, masuak gigi ko, kecek. Badoh bagigi-gigi ge tahlil ko. Walaupun tambah lamo tambah capek, ndak ado pakai gigi ge dah. Tahlil ko metik. Ndak ado gigi ni ka dipasuak ge tahlil ko. Walaupun tambah lamo tambah capek. Nan ungku malakik sampai 100, tantu tahlil ko dikisiak e. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lansuang gigi tigo ko keceknyo di lapau. Tadanga den pakai mik. Alah sampai 100 baranti ungku ko. La ilaha illallah. Ah, adi pereh ni dong ku gigi. Ndak ado pakai gigi-gigi bagai tadi. Cubo bayangkan. Jadi, kurangnyo nan kalimo ko, kok sampai jadi fatahlah, cilako angkau kecek Nabi, binaso angkau, tunggulah maso main nanti. Binasa. Ah, itu. Nah, binaso anaknyo, cucunyo, sampai katurun ko binaso, gara-gara ulahnyo. Ah, itu. Jadi, ganti mati syahid ko, urang maaja, urang baraja. Tu mangko ambo mangaji, ndak amuah baganti-ganti lah. Ambo ndak amuah diangkek urang manjadi iko-iko doh. Ambo mangaji aja. Sabab Nabi lah mangecek takatun wak ka mati. Dengan suruah ambo baganti urang maaja, ambo ndak amuah baganti lah. Mamaja je. Caramah, caramah je nyo. Mangaji, taruih je nyo. Iduik awak kini ko siang mangaji, malam mangaji. Sabab baa, baa kecek Yahya bin Ma'az Ar-Razi. Ah, kecek. "Al-lailu tawilun wa la taksurhu bi manamika." Malam itu adalah panjang, jangan kamu perpendek dengan tidurmu. Lalok jo malam ko karajo, tantu yo pendek kasuanyo. Ah, lah siang jo lagi. Ah, tantu yo. "Wan naharu madi'un fala taqduhu bi athamika." Siang itu bercahaya putih bersinar, jangan kamu kotori dengan dosamu. Malam ko panjang, jan pasingkek dek lalok, Pak. Kok lalok iyo sabanta rasoanyo. Bao baibadah, bao mangaji, bao bazikia. Siang itu putih bercahaya, jangan kamu kotori dengan dosa. Wak siang ko jan balomba-lomba babuek doso, mangaji, Pak. Wak di rumah nan wajib baco Quran. Karano kecek Nabi di dalam kitab Mukhtar Hadis, ah, keceknyo, "Qiraatul Quran afdalu nazaran." Membaca Al-Quran itu adalah paling afdal nisbah mamandang. Dicaliak Quran tu, di nak caliak Quran ko, atun labiah gadang afdal pahalonyo. Sabab kecek Nabi ado tigo mato nan indak buliah masuak narako. Yang partamo mato nan dicaliakkan ka Quran. Nan kaduo mato nan mancaliak ka dakek guru sadang mangaji. Mangaji guru ko, adi caliak guru ko. Jan diangguak-angguak jo guru ko. Ko sangenek-sangenek adi kijo e guru ko jo mato e ka dulu e. Di jalan e baliak, adi caliak lo, adi kijo e lo. Nah, jan. Lah, nan katigo, mato nan kalua aia mato mamintak ampun kapado Allah mamikia doso. Tigo mato tu ndak buliah masuak ka dalam narako. Kalau mato ndak masuak, jo awak-awak. Ndak masuak. Ha, ndak ka mungkin doh awak masuak narako kalua mato duo. Ha, bajalan jo ka sarugo, kama ka mato? Wadai ka sarugo je. Angku surang tu masuak narako. Ndak ka mungkin. Yo toh. Lah, kalau ndak masuak mato ka narako jo awak-awak, sabab mato nan maliek, muluik nan bakato, ikuik sadonyo. Sabab dalam tubuah ko baa? Satu sadonyo, al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yasuddu ba'duhum ba'da. Orang beriman dengan orang beriman lainnya bagaikan bangunan. Kemudian orang beriman dengan beriman lainnya bagaikan tubuh yang satu. Kal jasadil wahid, seperti tubuh yang satu. Cubo liek. Sakik gigi. Ah, kecek mato. Laloklah mato nak, gigi sakik. Namuah mato ko batanggang, nak sakik apo? Gigi. Kecek tangan, kama lah dicari ubek. Tangan lah sakik atau gigi? Tangan ilia mudiak mancari ubek. Kaki bajalan mancari ubek. Ati indak tanang, aia mato kalua, bamako manangih, manghormati gigi ko karano nyo sakik. Jadi, supayo sato lo berduka cita, kalua aia mato. Jadi, walaupun gigi nan sakik, tubuah ko sato sakik. Jadi, awak mambaco Quran ko, walaupun mato nan mamandang, faktor tubuah awak sato sakik. Sungguahpun mato nan masuak narako jo awak-awak, ndak lo masuak.